Bye. Okkémpé support bilangka bík YouTube channel do sin. Guys, kai ngolu appíngé logor, i Ronga Reserve sokké sin logor saritang dung, ngolu ané rui gíyé kanggong kapé. Ajo buluk kar Gising idang ni mane buluk dolu sok poribek kapidan, odokké dolung kono kídí kampora ni yakarang ni appíng léngkanpé. Kai kamin okko? Ngokkém Rajkumar. Rajkumar, title okko? Title Pegu. Oh, dolung? Dolung ngokké, dolung actually ইয়াত নহয়, মোৰ লখিমপুৰ হয়, লখিমপুৰ বাদাপাৰা। হয়। কিন্তু আমি এইখিনিতে এই ওচৰতে কাম কৰি আছোঁ। গতিকে ইয়ালৈ অকণমান আমাৰ অন্তৰতৰ মানুহ কেইটামান আছে, এনেই আহিলোঁ এপাক, ৰঙা ৰাজ্যত। No dolu sém édílok kangkindan? Dolu sém আজি মোৰ 11-12 বছৰমান হ'ল। হ'ল মানে। No si yamné kata? Yamné আমাৰ এটা বাৰু এই হওঁ হওঁ হৈ আছে আৰু। হওঁ হওঁ হৈ আছে। I gíying mísa lurang na? মই ইয়াতে আছোঁ। Oh, no so okol dungé? মই supak ৰঙা ৰাজ্যত। ৰঙা ৰাজ্যত। ৰঙা ৰাজ্যত। So okol no je lurakai duty mo okol? মোৰ ইয়াত ঘুমধুম গেটৰ ওচৰতে লাগি আছে। Dolung léngkannam dé so bo, podong sino adung. Ngolu supak sokké gíkubo, ngolu room-pé gíkubo. Ngolu Mising dolungém léngkan bito nolu, odokké video sém kabo pato nolu like, comment, share ibilangka. Odokké sé ngolukké Sunil ko official YouTube channel. Sunil ko kaman émnam YouTube channel ko dung, ngolu subscribe bilangka, support bilangka. Odokké silok video dém hobo modubo, bye bye. Bye bye.